APS Money Transfer, itelu ka kodoo kii Gambia bankoo kaŋ ka bo Europe. APS Money Transfer, i la rate is very, very cheap, wo le mu a daa diyaata kendeke, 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 anduŋ i la falindiroo fanaŋ keeɲaa, a daa diyaata kendeke, kendeke, kendeke. Niŋ ali ye yiroo domandiŋ kii Gambia bankoo kaŋ, ali si dalasoo jamaa jamaa soto Gambia bankoo kaŋ. Niŋ ali ye pawunoo domandiŋ kii Gambia bankoo kaŋ, ali si dalasoo jamaa jamaa soto Gambia bankoo kaŋ. APS Money Transfer Service is a service the way it is supposed to be. Instant, reliable, rewarding, and convenient for everyone. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋ Mandinkoo, tuma miŋ ŋa Ala tentu ka salli kiilaa ma, kisi niŋ neemoo be a ye, ka silaamoolu bee kontoŋ, moo wo moo be daa wo daa, i be n lamoyi kaŋ bii, m be ali bee kontoŋ na. Nte le mu Isaaxa Sissoho, Sissoho Habbatu Sauda. Ali bee ye n loŋ miŋ na, wo le mu ka moolu jaara siloo miŋ ye a loŋ ko Ala kiilaa ye a fo, ŋa taa Qur'aanoo kono, ka moolu jaara i ye kendeyaa natureloo la, saa be keeriŋ, a booroo be keeriŋ ne, Ala ye a londi ntelu la le, miŋ be dendiŋ Habbatu Sauda la, aniŋ a ɲoŋo. Woto ɲiŋ waatoo to, kibaaroo le be m bulu n lafita ka a futandi baadiŋ lamoyirilaalu la. Woto m be taa kaŋ France le, Paris, on the 7 July. M be marché baa le organise la. Trade fair baa, meŋ ka be ke la 100% Sissoho Habbatu Sauda. M be ali bee kumandi la le 7 juillet 2024. A be beŋ na dimanche luŋo, 7 July. A be beŋ na dimanche luŋo. M be ali bee kumandi la Paris, rue 39, avenue Gaston Monmousseau, Estaing, Maison d'Égypte. Moo jamaa ye jee loŋ ne. Adresse felenti a be bori la duuma. Ŋa ali bee kumandi. Ali bee si naa jee wo luŋo. Promotion baa le be jee. M be moolu bee kumandi la. Niŋ moo wo moo rindaŋ si jee, booroo booroo ye a saŋ, doo be bo la a price to. Niŋ i ye ɲiŋ saba saŋ, m be naani jaŋo dii la free, wo le mu Miracle Spray ka korite bee bondi moolu bala, aniŋ daa jawoo. Karite ɲiŋ, bamboo tuloo, niŋ i ye saba saŋ, ŋa naani jaŋo dii la free of charge. Miŋ ye a loŋ ko dimoo façon bee a ka a bee bondi bala jaatoo kono. Habbatu Sauda tulumaa ɲiŋ, miŋ ka saasaa bee jaara, niŋ a maŋ ke saata kuraŋo ti, niŋ i ye saba saŋ jee, m be naani jaŋo dii la. A doomandiŋmaa be jee, a warama baa be jee. Booroo miŋ be jee, a be taa fo booroo siifa 16. Bari moo wo moo i ye feŋ feŋ saŋ jee, doo be bo la a price to wo luŋo. Woto m be ali batu la Paris, Europe nkoolu bee, m maŋ moo wo moo tu kooma. Ali bee bisimilla, insha Allahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The preparation of the 2024 Olympics in France. Ali be ɲaa be a la ɲaameŋ, preparation o be keriŋ. Olympics 2024, France kono, preparation o be keriŋ kendeke. Banku jamaa le be participate la the Olympics. Gambia banko fanaŋ be participate la le. Gina Bass will be participating, and so many, many Gambian athletes who will be participating to represent the Gambia, the red, white, blue, white, green. The preparation is on high gear. The preparation baa la France banko kaŋ puru ka a je ko Olympics 2024 a si ke noo ɲontaŋo ti ɲaameŋ duniyaa kono. Ali be ɲaa be a la ɲaameŋ, we are currently at the Eiffel Tower. Saayiŋ saayiŋ teŋ, m be tower baa le to jaŋ France banko kaŋ. Komi ali be ɲaa be a la ɲaameŋ, the Gambia Cultural Event banta, 22nd of June 2024. A felenti wo saamoo, you know, siinoo te keriŋ, touristolu munnu naata from different countries, munnu naata association la program o maabee from different countries, from Germany, from Sweden, from Finland. No, sorry, from UK, United Kingdom. Moolu bota naŋ ɲiŋ banku saboolu bee to le. Aniŋ fanaŋ ŋa a Belgium fanaŋ, yes. I saw someone from Belgium, yeah. So, event o ɲiŋ saa semboo wara kaŋ baake le. You know, this is the third year. Year before last ŋa a ke le. Last year ŋa a ke. This year too, a keta Cairo kono, anduŋ saŋ wo saŋ semboo ka wara le. So, a felenti, you know, siinoo te keriŋ. Niŋ luntaŋolu naata ka i fintindi. It's also very, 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 very important. Puru ka a je ko moo jamaalu si hame noo ɲaameŋ. I ye naa koteke the following year. So this is the Eiffel Tower at the other side. Olympics preparation o be keriŋ. Ali bee ye a je le. The traffic on high gear, i ye a moyi wo be kandoo le fo kaŋ. Yes. Yeah, so we are about to cross the road. Komi n ka a fo ɲaameŋ n na video to, moolu niŋ i tambi waatoo loŋ, motoolu niŋ i tambi waatoo loŋ. Yeah, so there is tight security everywhere. There is tight security everywhere. It's okay, I think. Yeah. There is tight security everywhere. You know, there is a barrier where you need to stop, where you have to cross, where you should not cross. So there is a signboard everywhere to direct you. Ali ye a je le security be tight riŋ, you know, policeolu be jaŋ, i be kuwolu taamandi kaŋ komi a ɲanta ka taa ɲaameŋ. These are the municipal police, not the national police. The municipal police, miŋ ye a loŋ ko i be kuwolu taamandi kaŋ. Yeah, so wo mu jiyo le ti, komi ali be ɲaa be a la ɲaameŋ. And, you know, these are artificial baalu, you know. A maŋ ke comme ça fo i loota i faŋ ye jaŋ ne, bari tubaaboolu i faŋolu le ye ɲiŋ siŋ. I faŋolu le ye wo siŋ. So, komi Eiffel Tower felenti, you know, niŋ ali ye ɲiŋ na history juubee, is very, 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 very long history. But they still keeping it clean, they still keeping it healthy, they still making money with this metal tower. So tubaaboolu i buka feŋ fayi, ɲiŋ mu i la historic place wolu le ti. You know, nee kenseŋo le ɲiŋ ti, n ka ali ye a je le. Bari i ye a dadaa ɲaameŋ, restaurant bee le be a santo. I ka kodoo muŋ soto, Faranselu ka kodoo muŋ soto jaŋ tiloo kono is too, too, too much. I ka kodoo muŋ soto jaŋ is too much, and the money is going to the French government, you know, to develop their country, to develop their cities, you know. So, ntelu la moolu fanaŋ ɲanta ka renovative le, ɲanta ka ideal soto, ɲanta ka londi kutoolu bondi puru ka a je ko n si n na bankoo develop noo ɲaameŋ. N maŋ ɲaŋ na ka tara dulaa kiliŋ, waati wo waati kuu kiliŋ. You know, n ka ali ye a je le tourism muŋ ka jii jaŋ is too much and they are spending millions of millions of euros here. Millions of euros, and millions of euros is going to the French government, ka i la bankoo dookuu. Ali be ɲaa be a la ɲaameŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, security be jaŋ ne, tight security. Tight security le be jaŋ, you know, that is the Eiffel Tower. I taata ɲiŋ maafaŋ doo le, i ɲaa ka jiyo le je. You know, Eiffel Tower ɲiŋ, niŋ i lafita ka different view soto, i ka different, different angle le maa. Dulaa doo be jee, niŋ i tambita wo to, i ka duŋ a koto le pam. You know. So, dulaa doolu be jee, niŋ i loota wo to, i ɲaa ka tara tiliŋ a la. So, bari puru ka nataali kendoo soto, i ka naa ɲiŋ dulaa siifaa loto, niŋ i loota a koto rek, i ka nataaloo ke a bee, a ka tower bee fintindi, wante i ka tara kooma damandi. Yes, so ɲiŋ fanaŋ mu monument doo le ti, muŋ ye a loŋ ko a be looriŋ Eiffel Tower bala. These are all, you know, things that symbolize something in France. Ɲiŋ bee ka kuu le yitandi France. Wo muŋ fanaŋ hayina looriŋ jaŋ aniŋ suwoo. So yeah, you know, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, luntaŋolu naata, luntaŋolu felenti, you know, minnu ye a loŋ ko i naata Gambia Culture Association na evento la, minnu ye a loŋ ko i naata kuu koteŋolu la, niŋ doolu naata jaŋ puru ka a je ko a kana ke programme dammaŋ ti, Gambia Culture Association na programme, bari n si i fintindi fanaŋ i ɲaa France je dulaalu je. I si dulaalu je noo ɲaameŋ. Yes, yes, yes. So, ka moo bee tentu doroŋ, ka moo bee jayi, ka a yitandi ali bee la ko, felenti Eiffel Tower, aniŋ Olympics miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka ke. next month. Français be preparation baa la puru ka a je ko a si ke noo ɲontaŋo ti ɲaameŋ. So ali be Olympics follow because the Gambians will be participating, you know, and other countries. Puru ka Olympics jeemoo ɲiŋ taa ka ke ɲontaŋo ti. France bankoo kaŋ, ali be tentu, ali be jayi, n na video minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be a koto, wo lemu Sisoko Habatu Sauda ti, APS Money Transfer Services, Supersonics Money Transfer Services, aniŋ French Touch. T&B Seaside Residence. Ali abaraka baake, ŋa moo bee tentu, ŋa moo bee jayi.